Cause yuh know mi seh mi a try be at the top, yuh know. So mi put too much weight on it. Throw more cement on now. Throw, throw. Hey, we don't know what go on. When you drinking up? My time. This man is a little step in our step. Yeah, mi a tell yuh, man. Get the pep in the step. Sorry, mi son. Sorry, mi son. Yeah, yeah. Mi a beg yuh look away, mi son. Work weh yuh work, mi son. Yeah? We have run out of breath, run out of breath, hey. Run out of breath, run out of breath, run out of breath, hey. Run out of breath, I will start singing, hey. If mi start sing, the whole of dem haffi fret. Have the guitar and the carry a fret. Run out of breath, so mi run out of breath. Hey. You know, tick, tighter and tighter, tick. Yeah. Yeah. See dem bag deh behind yuh? Yeah. Yuh know a yuh that? Well, the man dem, we don't believe in that. We don't believe in that. No, we don't believe. You don't believe? We don't believe. We're so kind to Oh, you know? Deh a watch a ground man, cause mi a work inna the kitchen, so mi deh a watch Kalisa. Yeah. Good look Kalisa, yuh know? Yeah. One time, yuh know? Time cold. Yeah, watch. Tell your mother this. I know she No can. Baby cannot hold my body down. No baby cannot hold my body down. No way, no way, girl. Mix up. Caesar send 12,000 dollar for you from C from Bronx to run out of breath. Gary himself. C from Bronx. Bronx, yeah. C from the Bronx, may the good Lord bless. Yeah, we deh, man. Out the kitchen? Yeah, man, everything deh inna the kitchen, man. But out there, so now I put in some little work pon the ground. See? Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie that. Mi a step up inna life, dem nuh like that. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day. I check out my father pot. Yeah, check out. Real chef. I hear your father the chef pan wah gwaan pan JJ Book and Ball. So remember, mi tell yuh seh, give dem maths and English, football and food. So this a food. Woo. This feed about 40. See vegetable, eh? Vegetables. Yeah. Yeah? Well steamed. Alright. No joke. This is done by the hero dad. By the hero dad. By the hero father. Yeah. Yeah. By the chef. Yeah, because him a the pastor and the chef for the program. Yeah. See it there. No joke. Book and ball. Good. After that, you get the brain. Alright. Good. Energize. Alright. Then, book and ball. Thank you. Smile. Thank you. Yatish. When mi see fruit come, mi know a yuh come. When mi see fruit come, mi know a yuh come. Yeah, man, mi deh up on it, bring up all I do and straight. Ah, yeah, thanks to my fruit carrier. And thanks to my fruit giver. Yeah, man, straight. So one give the fruit and one carry it. Yeah. You have to give the best. We give thanks. Well, well, well. Run out a breath a put in the energy, huh? Man build the endurance and nuh run out a breath no more. The more you exercise, the more you get sick. So yuh a build yuh up, yuh nuh run out a no breath. Right? Right. No breath yuh nuh run out a. Boys a go and sweep out, keep the dust down. Make the place looking light as we go, 'cause yuh know we deh pon the finishing now. So right now we in the finishing touch, you know. Getting rid of all the edges dem, you know, smoothing down, smooth put the ceiling bed and all these things. So this is all smoothing up right. Right now we dressing up a gwaan, right, Joe? We a dress, we a put on the clothes now. Dress up, ready fi go party. So the place deh pon the dressing mode. Hey, hey, yes, wah gwaan, bredda. A mix, we a mix. A mix, we like a flip. Never sing this, man. Kalisa, Kalisa, what we deh yah do? Rough up foreign, rough up yard. Joking, man. What we deh yah do? Rough up foreign and a rough up yard. Yes, yes, you come and say me. Come and say. That's how I get when mi a sip out. Yuh nuh even catch mi a sip. A true with the a sip mi deh yah do, sip out. Sip out. They say, I let go, yeah, I let go, yeah, I let go the bird. What is a sip? A sip mi a sip dem. Sip dem out. Remember seh it wet, yuh know. She did everything. It wet, yuh know. The sand wet, yuh know. A sip we a sip. Sip. Sip so. The sand wet. The sand wet. They say natural ladies dem a sip out. Natural, actually it's raining. Sipping out. Here we go, huh? This look more stuff, yuh know. Ready? No, no. A sieve one, that man. A sieve one more. Mix up the sieve one. The sieve one alone, man. Yeah, mix up the sieve one. Ah. Want more than that? Little water, little water, yeah? Actually, take up a shovel, take up a shovel. A shovel this? I remember when you put that amount. Yeah. You get the twice amount of that. Take up a shovel. We in the rain, it's raining. Shower of blessings, natural. Yeah. Sometimes, you know, shower, sometimes shower of blessings. When rain pours, you know? Yeah. Natural, look again. Yeah, mix up that. Mix up and I'm take time and mix up because through time cold. Cause yuh know mi seh mi a try build top, yuh know. Come and put more weight on it. Throw more cement on that. Just throw, throw. Coffee, yuh see, a go and relax. Yeah, mek di gym team go. Di ladies dem seh dem waan take over. Dem seh dem taking over. Dem seh this right now, woman a run di world, yuh know. Dat dem seh? Wi nuh know wah gwaan. When yuh drink, yuh know. My time. Smiley, there's a little pep in her step, right? Yeah, mi a tell yuh, man. Get a pep in her step. Sorry, mi son. Sorry, mi son. Mi a beg yuh look away, mi son. Work weh yuh work, mi son. Yeah? Now your time. Your time. Yeah, when your time, seh, "Dream team." Yeah, when your time, seh, "Dream team." Yes, I hear. Mix in, don't get too slack. Get tight. Tight. Yeah. Don't get slack on the first one. Eh? No, mi want it tighter. Yeah. Mi want it tighter, that's it. Catch the water, smile. Catch it, man. Catch it. Ooh. Yeah. Come on, soldier. Yeah. Right this song. Right, right, right. Right this song today. Right this song. Right this song. Wait, wait, wait. It's the right this song. Doing it good. Yeah, man, we know fi do it. I know you can do it. I know fi do it, man. You know to do it. Yeah. You can do it. You can do it. Yuh see it? How when mi a mix, mi a smile and joke this. That's why you get the name Smiley. Yeah. So we call her Mix and Smile. Yeah. So mi can't believe I say your mother do this. Say your mother do this. I know she can do it. No baby cannot hold my body down. No baby cannot hold my body down. No way, no way, girl. Mix up. They said no baby. No baby. Can't hold your body down. No. Did I tell you? Hey, look, it's one other baby. Yeah. There's two be another baby. Mi done, not try, mi done, man. You get a girl. Mi a little girl, man, little princess. This alone, man, little. Mi nuh want no more. Yeah. Mighty, mighty Joe. Making it flow. No, but yeah, now I'm tight, now I'm tight. Now I'm thick, you know, thick. Tighter than tight, you know, thick. Yeah. Are you watching? Smooth, man. Smooth, man. Natural as it is. Where the buckle? Buckle, where the buckle, where the buckle, where the buckle? Where the buckle? Joe, ask Joe, Joe, you have the spray bottle? Where the buckle, where the buckle, where the buckle? Run out of breath. Run out of breath. Run out of breath. Good, you know, don't try to run it. Run out of breath, mi nuh start sing yet. Sure. Oh, smile, you go and smile. Yeah, man. I want it under this, natural. This is right. Natural, under this. Rasta Jackson. Every time, every time, big up yourself, big up every minute, every minute, every second, hour, kill all. Every time, every time. Love every time. Yeah, we deh, man. Out the kitchen? Yeah, man, everything deh inna the kitchen, man. But out there, so now, I put in some little work pon the ground. See? Never give up, you know. Straight, you know. Oh, you know. Deh a watch the ground, man, 'cause mi a work inna the kitchen, so mi deh a watch Kalisa. Yeah. Good look Kalisa, you know. One time, you know. Time cold. Watch. Yeah, man, 'cause go on and tell yuh time cold. Mi have on mi shirt. What mi have on mi shirt? Jeez. Jeez. Mighty Joe Young. Down at di give a donation to everyone. Remember when di sisters dem was here and dem give di 200 US dem was share to. So everyone get $10 each, but you wasn't here. So this is your $10 fi fly out. And yuh have di visa already, so now yuh have di US fi go spend. So yuh have $10 here fi yuh from di sisters dem, which is Dream Team Aunties. $10 here fi yuh from dem. Dream Team Aunties, thank you very much for your ritual graces. Your grace and your token, thank you very much. Respect and love all the time. Thank you. Every time. Every time, every time, every time. So, Dream Team, Dream Team. One day. And we have Tall P here. One call. We have a donation fi yuh, Tall P. We have a donation from, it's called Cousin T. Yeah, Cousin T. Run out a bread. Alright. So I have a donation fi yuh, Tall P. We got $3,000 here fi yuh from Cousin T from the USA. So Cousin T, whole heap a respect, yuh know, Cousin T. And whole heap a love, yuh know. From Tall P. Yuh hear that? One team. Dream Team. Whole heap a bless and whole heap a love. Straight. Alright, so that is from Cousin T from the USA. Let mi see who else now mi have on di list. Mi have likkle Mother Teresa. Mother Teresa. Mi got $3,000 fi yuh as well too. 3,000 fi yuh from Cousin T from the USA. Cousin T, thank you very much. I hope your basket never empty. And Father God bless you and your family. All our donors dem, one team. Dream Team. Alright, and di man seh, "Yo, Kino, guess who mi see roll out from over deh?" Di man seh, "Mi see Smiley." Di man seh him see Smiley roll out from over deh a put in di work. A recovery, man, a recovery. Yes, a recovery. Recover fast. Alright. No, no. Quick and fast we recover, man. Quick and fast. So this is $3,000 fi yuh from Cousin T from the USA. Cousin T, God bless yuh again, yuh know. Blessings. All a mi donor dem from all around the world. God bless yuh and hope unu food basket never empty. Love unu, all a unu. Dream Team? One team. Alright, and we have Mighty Joe Young. We have Mighty Joe Young. We have $3,000 here fi yuh from Cousin T from the USA. Far away, United States. Cousin T. Thank you, mi brother. Your rich and grace. Yeah. Thank you fi your love and your respect. Jah nah mek your basket run out a grace. Yeah. Respect. Give thanks, give thanks. And we have, oh, Light Parks nuh deh yah. Light Parks nuh deh yah. So we have Run Out a Bread. Run out a bread. Hey. Run out a bread. Run out a bread. Hey. Run out a bread. And we a start sing, yeah. Hey. If mi start sing, di whole a dem a fi fret. Hey. And mi guitar and mi carry a fret. Hey. Run out a bread, so mi run out a bread. Hey. Run out a bread, so mi have $2,000 here fi yuh from Cousin T. 2,000. Cousin T, give thanks. May the good Lord bless and keep you and always be there for you. Hope your food basket never empty. God bless you, Cousin T. Respect. Yeah. Well, a big round of applause, and that's the Run Out. Yes, yes, yes. Alright, so Light Parks, Light Parks is not here. So we put away Light Parks one for now. So, okay, Light Parks is not here. Alright. Now you know. Yeah. Yeah. Every time again now, we run out a bread. So we nuh done with it yet. Alright. That's it. Stand right or something. Yeah. Alright, man. Have another donation here fi yuh. Okay. Now we nuh start sleep yet. Him nuh start sleep yet. No, man. No, so mi have a donation here fi yuh. From C from Bronx. Yuh know, see from Bronx, seh, yo. I'm classmate. Hey, classmate? Yeah. You sure? Wah gwaan, see? Aye, aye, see. Big up yuhself, see, mi classmate. Yes, well, I must know. How much for? Yeah, we a go back here. Katie? Yeah. No, man, she nuh talk like she know, yuh know. It's a woman? It's a woman. Oh, I'm taking some virgins. No, man. Anyway, see, big up. I know, I said a woman, man. Okay, Katie, Kingston Technical. No, the woman. So she, when she watch it, she like, "Kino, boy, yuh send something give mi friend, yuh know. And him name, Run Out of Breath, Run Out of Breath." Hey, yuh know what I mean? See, big up. Yeah. See, seh, "Yo, mi love him, yuh know, man. Run Out of Breath." Yeah. And you see that she send 12,000 dollar for yuh. From C from Bronx. Run Out of Breath. Gary himself. C from Bronx. Bronx, yeah. C from the Bronx. May the good Lord bless and keep you. Wanna get a new one, yuh know. Yeah. All right, count it first before you get it. Count it, get a new one. So I wanna 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12,000, I see. From Bronx, from, yeah. C from the Bronx. Yeah. Respect. Respect. Hear this one for you, C. Yeah. C is the best friend I've got. Hey. She give me the shirt on my back. Hey. She give me the shoes on my feet. She give me something to eat. She give me some place to sleep. She give me money to buy. Just don't ask me why. She's the best friend I've got. She give me the shirt on my back. Big up yourself. Big up yourself, Jerry. Right, you see, Run Out of Breath. All donors, big up. Cousin T, all donors, big up. Run Out of Breath. Love you. You know, so you have two songs. Dem Can't Stop See My Face. Yeah. And you have Run Out of Breath. Yeah. But Run Out of Breath a the just recent one. Yeah. But that one that gwaan beat it. All right, you know? That you know it. Yeah, one that gwaan beat it, sir. Once you start hear that one, they know what time it is. All right. Run Out of See your Cousin T, all the donors dem. May the good Lord bless you, back here then. Yeah, no man, you're good, man. I want to show. Yeah, don't worry what you say. All right, so but we still not finish with it yet, you know. Alright. Still not finish with it yet. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on there. Reverend, Reverend, Reverend. Reverend in the house, Reverend in the house. Gary. See dem bag there behind you? Yeah. You know how you that? Well, the man dem. We don't believe in that. We don't believe in that. No, we don't believe. You don't believe? Honestly, we don't believe. You were so kind to me. Yeah, the one of dem bag there, and your bag. No, man, I can't buy one. Watch out. Just take up one fi him. Take up one fi him. A fi him bag dem, man. One more hand fi help him out. Smile. Take, somebody take the bag there. Smiley. Him believe a joke. No, man, I can't hold my bag. All of these three bags right here. Gosh. One of dem right here, so. God, I feel so overwhelmed. Love from the world, love from the world. Kino, big up yourself, you bring a good program come to the ghetto. Yeah. The whole good Lord bless and so, people. So right here now we have Run Out of Breath presentation. For Run Out of Breath, we have three big bags right here. We have two. Eh? We have, you know, we have one with clothes and things, more clothes and things, and one big bag with shoes, slippers and thing. Whoa! Whoa! Why, Gary? Whoa, I can't hear it. Hold on, so this is from, hold on. So this is from the unknown Rema man from the USA. You know, provide Gary with these three lovely bags with clothes and shoes. Unknown Rema man from USA. On behalf of unknown Rema man, we like to present this bag to you, these bags to you, Gary, AKA Run Out of Breath. Yeah. Yeah. And we wish you all the best. Thank you. Right. Unknown Rema man, big up yourself once again, right? Give him a round of applause. A round of applause there. Yeah, man. Unknown Rema man. Unknown Rema. Alright, Gary. Unknown Rema man. All donors. Yeah, I'm also have $2,000 worth for you from the same unknown Rema man. You know, put in your pocket when you put on something brand new. When you put on something brand new, now you have this in your pocket. You know, plus what C from Bronx send for you. And Cousin T. And Cousin T. Unknown Rema man, big up yuhself. Straight. Mi nah go let yuh down. I be a man. Yeah. Thanks. C from Bronx, Cousin T, all other donors. Unu a do a good thing with the Dream Team, and Dream Team love and rate unu and respect unu. Yeah. Big up. God bless unu. Give him a round of applause. And I know another thing. Well, and another thing mi really respect about Run Out a Bread, 'cause we know seh him head nuh really too wonderful, right? And we know seh him is a man same just like Prince, but him get injection, right? Yeah. And him decide fi seh him nah smoke and him nah drink anymore, right? Yeah. And how long now yuh gone? For a week? Call it so. Call it a week. Yeah. So yuh know him done well fi a week, so him not gonna smoke and him not gonna drink. So give a round of applause for the effort. You know? It's for the effort. It's for the effort, right? So yuh can look inna the bag. Look inna the bag and look one weh yuh have. Yeah, yeah. You know? So yuh can take out anything yuh want, take out and look for and hold it. I'm sure wah go on. Like this Musa bag. Like I want the Musa bag. Oh God. I love that one. Yes, yes. This body. Yes, job. Oh, it bad so. I can't even read this. Oh, the shoes dem deh bare. Yeah, shoes inna the bag, the shoes and tough man bare. Bare, I want him fi bail and put on, man. I know, bare, yuh have two bags. Yuh have two bags with pure clothes and marine and pure things and pants and underpants and everything. So everything is out there. Alright. Yeah, so Gary, mi nuh want run out a bread. Run out a bread. Hey. Run out a bread. Run out a bread. Run out a bread. Cheap, cheap, 'cause none a we nah fret. Donors, 'cause dem have we set. Run out a bread. God bless all. Yeah, manage. No, help him. Somebody take a bag. We have to follow him out. Go follow him. We have to go escort him home. Come. Yo, come here. Escort. Run out a bread and him nuh start sing yet. Anytime him bathe, the whole a dem a fret. Run out a bread. Hey, run out a bread. Hey. Come on, we escort yuh fi make sure seh the bag dem reach home safe. Alright. Safe, 'cause Max is not here, yuh know, so we have to make sure seh we do the job, 'cause Max gone a road. Max nuh deh here. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Carry Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.